Tuhan yang mahita. Dami ni dibatana sumudun sen salhu naroha imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tain. Amin. Udah itu hata baritana uli di sadarion ima natar surat di buku Pesalmen bidu sada ayat sada satu ayat onom tangyo kamu mahatani di bata. Jabar hatua unya kapartior. Mertua mahalak naso olo manghuta tahini akka paracahan jalan naso olo pajangunjung tudalan ni akka berdosa jalan naso olo sahudulan do akka pangarehin sepati ni jahuba do lo muni rohana jara sainido dipikiri rohana arya do borngin songon haudu ibana nasinuan di topi ni batang aek namar perbue di hajupang nitikina burung nabe dang ono malos jara sudi nan udana menjadi dok ada dang songoni anggo pangalao ni akka percahan songono orb nahi na brokon di alugudu na sidang di bahini dang manahan akka percahati malupun paruhuman manang tarbain akka berdosa jongjong di hutan ni akka nati korrohan ai tanda jauh badudalan ni akka nati korrohai alai matua lo laho lonong do anggo dadan ni akka percahan 5 saat udah itu hata na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus adong ma sada barita madonga purang ya dong di sada tiki Roma sahalak ama pasato kolsona do arsana tu sahalak ama to situang sono mapakaton na sida Roma matai amang situ nami hidupna ol nama jelo sumur ahu mado tiak kapar punguan latiak kur pertanyaan do kapar mingguan nang pakobasion di ureta amang situ nami dia di situ emang puasa semuanya emang sudah tu sepi nama saon lampina burju namar Tuhanon lam kurang doa karena roha persuhon manonggopi nguru di bawah dia mata situ ima urona masa lain tua mamang dido amata ima nunga di pihak biau amang siap berkerja niba amang situ nami so ala ni kurangan niba nian nani unci dong adok nasi tong asa jujur dina mulau-lau ni apa yang terjalo pimpinan niba dido nasida molosongon nani dok dan gudang dapat kita pangomoan jadi halusi tumagun do pangomoan naudi madonga pasu-pasu ni di bata asa pangomoan na gudang sian dalam naso patu alailas dimuruki pimpinan tumaau jala napai dipecak maiba napai musi muda tu jabu habis madirere par ni jabu nama dok dua babedi-bedi au kotong hiraho lakona matuan hiraho na jujur ninne nata ni jabu gabe lembu makuilalang jana saya pikir-pikir itu mawan nama au sumuru josian ulon ni hurie ulon ni nama tuhan ni rabu ibe semua muda ke ulon asing sopola dileai sopola direre supola ado pakelaran nasi ima amang situ nami jadi muda sadario maso macua mana jujur dia makadongan realita namasa di tonga-tonga ni ngunutan jala realita na songono ma nuaing takas di bagasan trupuk tau di paingot dita ima jambar ni halap partikon do jambar ni halap percahan memang mulu na di portivion di kubar hodo hiran dua horong imana uli do naroa nasitom do nasada na tiur do dahulung pengetusiun mulu di paruman la Cina adong mau di do wing do yang ing lapatan na hulung do yang na tiur so ngoni ma pengetusiun namang kupar hon ruh ni par dalaran di colma mardaran di dua pangalakoin nama lalu do nama asing-asing
Alay pangatusion inti manang uno ima asama bubu col may mapen haputu selama milik dan domingan tu sada tujuan manang ruhut namar haujuan tu hasi kopen di parmulon di colma. Mulusongoni adong dua bagi dalan di parmulon di colma ime kusipilito jala kusihangun hulota termasuk me haputusan nagabi ucahan di pardalan di ngulutta siula honotna. Asa jupa parbu di ngulutta hompartu lomo do tu sakap di debatan. Songoni dunang hatan di batan nama dok pardalan di colma di dua dalani ima untuk manang mangalau si bui di dapat di kosongkatan itu kan Yesus di Matius 7 ayat 10-10 batin. So ngani manang perpisahan di terputong nama doa dong buah horong ulun di colma atau tom saya amat dalam di pertibion jalan nasai masih alawan pangalahu do hasomalan di colma na dua horongi ima partiko do percah na burjo na caha nasito do nasarang nampi bui do masa salah colma bui mu pangalakuna do hadiro na mol soolo ibana marhamu bamar dewas do horong meron de bata alni papesal memang kurito laos paengotum asa aka percahati olo marhamu bam jala partiori hot ibana di bagasa kasitongan do hot hati korang ina madia makadong asaha porsiang di bagasa turputong aduh dulu pedohani nanaing idot tari ngoti parpesal na perjulu ima manari ngoti jolba partior nasitong mangu di bagasa pati ini bata ayat satu ayat tului na pedua taring tungolu ni anak percah dohon ubana ayat 5 ayat 5 patuluon uno ni pengacarion do panipulyo operasion ni pangalahoy do perbuina imana tidak di ayat ngomong anak ini makadongan jibuhai parpisal medo hata nama do martua nama lapata de hata on marharorod bisin habisuni di bata hatoni dang robu di jol masjid di bata alai marhiti ulam do perpui panguran di jol mai do somon respon jawaban di jol mai di bagas kapur siau do habisu pun masjid di bata hala nama mertua nang ngono na imahala nama kamuluk kasih tongan nama ngulok pati di bata di bagas kasireko do hot ima na hot imana di ormi mata itu harap mertua jalan somal tidak mertua nama siala di pangulon di sesahala makuruna dinggan las miroha ut pasu nang tokana humaliang jana makuruna sangapu di mata hata mertua nada di bawah 10 tahun ima tuhalak nasolo mangiutup tahi di percahan tuhalak nasolo jongjong do akka berdosa tuhalak nasolo sahudulan doh akka pangarehi jalan-jalan percaya di mana marahalo tupatik ni di batang. Jalan nama saya menarik dek dosa tuli ima pangalaman ni anak nama tua ima manguru di bagas katikoran nama baik kata di batang gabi hasolwan ni rohana jalan nang lokang sian hadiruna gabi ucahan cabe panggulmitan di ulunan hata ni di batang do na saya paholang diri sian akan aja sian akan arwah na sa itong hindi bagasang katan di bata ima na mapaypatik na gabi sorminan mga rajay diri jala na so araw tikina pangulong na manipis sa di bata kulit dapat tulo si Lima Musa bidonom ay pitu satu ay si menarik mulo taca hata di bata totong do di pakuso di bagasang rohana ima na mano pa ibana ima na mapedibana gabi mangula merpakuling so na sinirama haran do na so ni pamereng na ido hanak na ilon na kumpara ni mangulo katan ni bata di batulus besong kau na sinuan di topi ni bata ay imay dok natutong mangulo o sinuro gabi magparpu jala ramos gabi perlingguman to kana humaliang nang perolas nyari udan do takabahaba apan di bata gabi song ay dan say tutong imana na mga liyon do kana mauwas hanguluang sigan upare Budi de soal di Matius 7 ayat 31 marhiti simul hangulanido iba na perbu dengan ditikina dang olo malos do sudi nanyulanay matanido na patuloy ko na nangidot tadi ayat 1 ayat 5 kamarca perdu sa pangarehe ima pangalahon hala na milik dalam tumur na sumpar ima tupur tibion di perjalanan ni ngoni portibio saya totong do adong pangalang ni jornai soni do siya pangalang ni naben sonang roha di doan balik sa tay gay batu bakaci ni roha do sugo ni roha
ima ala ni batus songon halak di mana idok may songon orbu na hinabakun nilugo mulu ni jol mana songon ni ima na somar kuna songon rapat-rapat durame urakam jol mana somar bisu salpu may salut na marudala pangalakoy pakulong diri ni di bata jaladang manahan nardupun akay ladang manahan marupa barungan jaladang tarbay sa jongjong itong atong nakaparsoran nila partiguri na sa tawong mo sa di Matis 25 ayat 22 do ayat o pusada namang di ayat onomi di tada di batado col manati nokpana akan namangulu di bagasan roa nati gordo namanguda kacahato di papuli di batado horong di col manamangulu di bagasan katigoran do namangulu col man di bagasan parcahan aka parca di batu sudah songon col manabi nurani di mata jadi di pasar perumat di bana ima songon api sering giling na ay matulong do kadalan di parcahan ala ni akan udah di bagasan ngunci ganu parin ala matua di bati puluh hala nasere puhut na di gomarroha masay da busi tutudo hata ni para pesan men nagabi hangul hulota dan lumawi madi parmuluan si ganu pare jo do halak si udah di koran nagabi bugos nagabi silele si sugo budu turo hani colba mabayan narwa saat cirohana mako hosa dokan ala marhata nasib tong ibana nang gurang sunya kaparjamita ala saya makatau kasih tong gabi si sugo jalalas ulu do hati korani mana kasih tong ani idao sahira na talu di portibio baka mo tayo dia kapingadilan heran na kaparjahati na mo orang alanya kahiping alanya ka pangkat do akan nasigo si toro pertubu dako akan asing lupe jala adong hata nama do jalan pintas dianggap pantas hapi diuda col may dianggap gasi hasit tongan nampe sosia dalan nature nampe bagu maben hamaguang alay asal mabui tarui asal mabui bersangam asal mabui sonang rohana hapi anak nama udah kasih tongan toro do nama mulu tidak dibaga sakapusun ala seolo mangabi hamoraun na sosia dalan ala say ibanan di pangumuan dinggan dangolo pangumuan na sotama dangolo korupsi dangolo nepotisme dangolo madugo jana boy do halak dang manahan di sini halak na mangula kasih tongan di partikis na yung boy do hirna marlea isarani molo di pudan yanakon na jana molo di pudan dongan ni halak olo di bagai marlea olo gabi marmusu olo hata nama do dirima pature si pature di nabima bebe hudu otong do akan hasil do pesiawe kita ciro hatta rai do nama betok col madang olo jalan mabir makatau kasih tongan di ngulu si kanu pare mabir maduk nadinggan dah ngadong gunana ima tu di rohana alane haci na di hilanang sedu ne olo tu suku di bagasar roa buasa bui songoni alai manang songon dia bisa sitongna ikodono taro hasitongan tetap hasitongan emas itu tak emas nampe si patama ngadupi gudang gangguan gudang akama orang di ujung na ingot tamu ma iya hasitongan itu tak muncul jala iko bersinar do pinggang jala iko taroko iko menghasilkan las niroha di mana si soma taroko happy ending do ujung nih hasitongan disadok portivio nampe iko pait di mulaning perpisahan memang dol tu ita mari terbukon marnida siapa ngatusian nasi tong taringo tulas ni roha songoni ala ni haja tum dang tum mabai las ni roha do sonang ni roha nama notong ale pas satu kinan do anggo na di portibion kini matan sesa do anggo na di portibion dang buing oni abek kita lah swata toto do di bagas parukuman dia makanan gudang do colma ala ni hamora do asana pudan ni gabion dang sonang rohana ikut saya di bangsa dwi asa buino matana anai otamua dangi ukuran dia kana porse taingo mamar tua ma na hona pujunan ai molo dum tau na sida di si calo on na mahangulon na saniling na pasti sudi halat na mangudau kacato nang pimangudau kasitongan ikut caron na do o barbito akana ni udana isi mana-mana jala seti mangudau kasitongan di bata ro di ujung na ima halat na jupang alas ni rohan na manok tong hotro di sagliling na tacaman dong di jebu pangkapu 20 sada ayat pitui ima halak na manani alani matutong mahita mangulu di bagasan kasitong amarhiti hatan di bata na balo kita sian hukuman ni akapar dosa jabar tatay ngo masongon hatuaw ni akapar tiur hitam
tong pada oma siya nasahadon mangulo may tadi baka sa kasitongan taru lima tadi hatua do dihanguluan nasa bilang ido ubay na masetakas pertua maharap na so olo mangi itu ini percaat jalan na so olo dong do na kaperdusa jalan na so olo sa udulan akka pangare amin. Muli ate matukan diyo marhidi hatam na bedi paing untuk kami asa manguluhan di bagasan ima hasitongan na siya amin.